Greetings. Greetings on this so-called independence we're supposed to have. We know we are in the pen, but the level of passivity mek yuh question what kind of independence unu have. Are you able to think freely? Are you able to express your thoughts freely? Are you able to launch and establish businesses without the encumbrance of the state? You know, we're facing a situation here in my island where we're facing a deadly media blackout here in Jamaica, from the media and from the radio. I mean, you have some radio station like Sunshine, who's brave enough, Sunshine Radio, which is brave enough to highlight some of the pressing issues facing us and facing the global community. But when I say media blackout, my people are not aware that people all over the world are standing up for their rights. It's not a no television in Jamaica. It's not a no radio in Jamaica. The radio is filled with everything frivolous and everything to distract the people dem from what's coming. And everybody is pushing a certain particular narrative. And the people of Jamaica, I'm telling you. So this media blackout also serve to dumb down my people even more. And all the things that serve to distract them are being highlighted. Yet you're independent. You better wake up. You see what happen a Saint Vincent and the Grenadines? And I want serious something. The people of the region, unu don't get no news from unu media wah a gwaan a Trinidad. Unu nuh hear wah a gwaan a nowhere else. 'Cause dem, all a dem inna concerted effort to block the people dem from communicating. That's why 6 feet apart and all dem fuckery deh important. So unu cyaan talk, we cyaan share we ideas, and the media, dem people weh unu trust fi decimate and dismantle the truth and distribute the truth and the facts of what's going on in our world have betrayed us. The personalities dem weh we love and respect, they are a total disgrace to the organization called media. Dem betray we, people. They betray us. The governments betray we. The police betray we. When yuh see dem a force all the teachers dem inna mi country fi give up dem right and choose a path, not freely, because let me explain something to you, world. You all have the concept about free will and choice, and none of you don't know a bumboclaat what free will and choice is. If I present something in front of you and said, "Choose one," you did not have free will. I coerced you, and I gave you an option, idiots. Now, free will is when nothing is presented and you said, "Oh, give me this. I choose." Nothing was presented on the table, and I make up my mind and I said, "Hey, I want that." That's my free will of making a choice. Once you present someone with something on the table, whether it's a cup, a saucer, a herb, anything, and you say, "Choose the one weh you want," and the person take one, that's not free will, that's coercion. We live in a time when most of the entertainers dem weh we expect fi speak up fi the people, nobody waan talk. You think Buju is a bloodclaat cannon fodder? I love mi love unu. And mi see unu destruction a come. And mi see dem a fool unu, and mi see all dem want unu do is dance and party and live like fool and waste unu life. And nothing positive is being contributed to the upliftment of my people who they're aiming all guns at. And you don't see it. You're busy a run around and you're busy doing everything except realize that dem coming to kill we bumboclaat. Mi cyaan save all a unu, yuh know. The most mi can tell unu fi do is save unuself. How yuh a go do that? First, wake up, turn off most a dem fuckery deh weh yuh a listen to, and find out what is really going on in the world. And find out why are we not receiving news like we used to, to educate us, inform us about things that's really going on, and why our medias are so compromised, especially in the Caribbean region. It is, mi don't even want to talk about it. I want unu to look at these things. I want unu to realize that this day, dem say that we are independent. Oh, we have been told that we were going to be quarantining for 2 weeks because of a pandemic. And 2 weeks turned to 18 months. And none a unu seh one rass. Most a unu run up and down and a go wid it, and mi just fall back and a watch unu bloodclaat, because mi tell unu this. Wi cyaan save all a unu. Unu haffi go save unuself. Jamaica have a mentality. That's why you are independent. You never fought for anything. Freedom is not given to a people. Freedom is something that people have to fight for so dem can value it and pass it on to dem next generation and to dem children dem. And dem children dem speak fi years and seh, "My mom and my dad and my uncle and my brother and my sister fought." We never fought, Jamaicans. It's a section of us fought, the Maroons, while 90% of the people dem look pon dem and seh, "Mek dem gwaan. Dem fi leave the white man alone." And dem, 'cause dem are like that. And we have the same level of passivity today. Now that they have completed the effeminization of the Jamaican black man, where most black man in Jamaica don't even know if him a man or a woman, they are severely confused. You understand me? So we cannot look to these men. We lose two generations from 2000 to 2021. All we have is men who are busy killing each other, killing the women. Do not know what we stand for as men in Jamaica. No, we are protector for our families and protector of the community. Why you think we rude boy used to sing, "You got to be a soldier to protect your community"? Because that is the way we were. We knew that understanding and loving each other and put political divide aside was very important for a forward mobilization as a race of people who desire change. Now, all that has been wiped out, and we have so-called bad man, gunman, in pants tighter than the woman dem tights. And most of dem are GAY. So you cyaan look fi dem fi stand fi nothing because dem already fall. They're walking on their knees. You understand? We want the real men dem inna Jamaica and real man dem. Yes! Fi know seh soon and very soon, we haffi stand up fi defend not only this nation, we haffi stand up and defend each other. If the police fail us, our only hope in Jamaica, the military. Because we cannot stand by and sit by every day and watch we country go down loop. And 60 people have their own laws for themselves, but no a different law for you. And none a unu bloodclaat realize unu so stupid. Sometime unu hurt mi so bad. Yes, a mi. A mi unu put inna prison. A mi unu seh a drug addict. A mi unu seh all kind a bloodclaat things, but a mi love unu the most. The stone weh the builder refuse is always the head cornerstone. You hear mi? Mi love unu so much that even when dem come at mi, mi nuh really look at dem because it's all about unu. But do unu love unuself? Unu love unuself? Do unu know what it, unu know what is love? Jamaican cyaan hug up nobody no more, 'cause unu seh unu gay. You haffi hug up people and love people. We haffi get back there. We haffi get back to being a nation weh value things. I know values change. I know values change. But real values never change. Real love never change. Real integrity never change. Real loyalty never change. Real honesty never change. Real truth never change. These things are fundamental. These things are foundational principles. You know, you're gonna hear a lot of platitude pushed at you today and about you accepting your own death. Now, I wanna say something to you which is very important. The word self-defense is very, very important, people. The word self-defense applies when someone is coming at you to do something to you, to harm you by force. If you do not consent, self-defense is in your favor. There will come a point, 'cause we see it in Australia where dem holding down people and injecting them. That's why I tell you, you're facing a media blackout. And the people going to suffer because of lack of knowledge. Who going give my people knowledge? Who going tell them, my people, put away your petty strife and your petty jealousy and your petty envy? Mi tell unu already, no respect, disrespect, tell unu save up unu rounds, 'cause unu might haffi use them later. We are not the warriors, but we know the warriors dem out there. But we know one thing. We know one thing. Yes, we are warrior of a different order. A spiritual order. And in this time, we walk alone. 'Cause we nuh fight against flesh and blood, but a spiritual wickedness and a dark force covering the earth, who rule in high and low places, especially in my country. They rule with a heavy hand, and they are very oppressive. And the suffering of the people, no one pays it no attention. The wholesale destruction of business. We have two generation of pickney a Jamaica, dem dunce, dem dunce, dem dunce like bat. And dem a go dunce, sir. Because yuh have place a Jamaica weh no internet nuh deh. And yuh have place a Jamaica weh pickney nah go school and must a run up and down. Di people dem who used to guide and teach di generation to be a greater nation are our teachers. Mothers and fathers and community. What is happening to us? Wah unu want mi do? Siddung and tell unu bout Summer body? It already out there. Go and get it if unu want it, if unu so desire. Mi nuh come fi unu like mi. And mi nuh come fi unu love mi. Mi come fi light a fire. Mi come fi light a match and mek it burn like wildfire. With truth. Because nuff a di entertainment weh mi think seh mi people dem woulda sacrifice a bread. Mi people dem woulda sacrifice going, mi people woulda sacrifice food fi come a di concert fi watch certain entertainer. And now when di people dem need dem, they are voiceless. They show that dem never real. Dem would only envy di position of who dem see hardworking entertainer who God bless. Because this music never come fi nobody uptown. It come fi poor people. It turn away from violence. It turn away from guns. It turn away from everything. It present a platform weh wi coulda change wi life. Dem envious a it because dem send dem pickney go school fi 10 years and 15 years, go get degree, and dem still cyaan live like how wi live, and it burn dem. So dem come and dem infiltrate di industry because of what it has to offer, but dem nuh love di industry. None a dem nuh see nothing positive. All of us shall be known by our fruits. And if God tek up my work and put it pon a scale and put a feather inna di next side and di feather heavier than mi scale, that means seh Buju never do no work. A di same standard to mi co-workers. Tek up dem work. Put dat rassclaat pon a scale. And if di feather heavier than it, unu see weh wi a deal wid. Now wi need dem. Where are they? Where are they to stand up for di people, to comfort di people dem who are in between worlds, confused, stressed, going through all kind a thing? Mi see dem all bout. Some a dem expose demself long time. Some a dem have already bow. Mi people, place not your hope in man. Place not your trust in none a these politicians. Trust in the true and living God. Trust inna unu self. Bond inna unu community. Strengthen unu community. Nuh mek nothing happen weh unu nuh know bout. Nuh mek nobody come in deh and unu nuh know weh dem come in deh fah. Stop the senseless murder. Stop the wanton killing. Unu weakening us. You are destroying and weakening us. That means if mi coulda call pon 10 soldier fi help mi hold a border, mi cyaan find 10, mi go only find one, because half a unu drunk inna di morning. Di morning just start. Half a di man dem a drink Red Bull, rum, and all kind a fuckery. Unu call it special. Unu already weak. Yes, all mi parrot a laugh. Unu already rassclaat weak. Now, put unu cup aside. Let's go. Let us stand up and be men in this nation, so the next generation can come and remember us as the men who stand up in a pivotal time when our nation was at the crossroads. Not some guys who hide and wait for Buju to speak and then dem tek it and post it and seh, "Yes, yes, yes, I hear Buju a seh." No, you guys do not represent us. I watched you and I see you. If I post something positive, unu come down pon mi like a ton a brick. If when I post some fuckery, unu love it and unu gwaan like I a seh something. Unu a heathen and she-thens. Most a unu is going be wood fi di fire. But mi love unu. And mi haffi mek unu know. There's no way out of this but unity. You could have a dollar, you could have 10. It don't matter. There's no way out of this but unity. The unity of you and the unity of I. My freedom is intricately linked to your freedom. My life is intricately linked to your life and your existence. We are all children of the true and living God. Let's get back to a place of love where we can look out and embrace each other. Where we can, if someone don't have a sugar in their house, we have to give them a cup of sugar like we used to. We don't hide the flour. We don't watch dem children run around hungry. We have to get back to being our brother's brother. No longer shall we be our brother's keeper. Those who want to keep their brother, keeping their brothers down. Let's be our brother's brother and our brothers and sisters and love. Yes? Okay? Mi cyaan tell unu happy independence because you cannot be happy in a pen. But I can say to you, you have life. And once we have life, we have hope. If yuh never think di struggle is real, look out yuh window. Turn off yuh TV, turn off yuh CVM and yuh TVG and yuh JBC and all dem international fuckery deh. Go do some research. Find Rumble, find BitChute, go on Telegram. There are great various conversations happening out there. Tune in to something that can open your eyes, my people. We have lost our way so bad. When I say I come and I hear the leader and the head of state saying the people who are buying tin mackerel is the cause of spread of COVID in my country. When I look and I see the wanton parties being held in these hotels and all these things, and none a unu, mi watch unu, unu was all silent, yet dem cut a likkle daughter locks. Right? And it's like, mum is the word and Paro Pinto is the game. Look, look, look. Dem have no respect for us. None whatsoever. And it's only fools walk around and seek respect. Fools don't get respect. So you running around and kowtowing. That's not the Jamaica I know. Whoever cut the girl locks, yuh hear mi? Whether unu waan like it or bloodclaat not, unu violate the human right of an individual and unu must be held accountable. Unu use Rasta, unu abuse Rasta, unu have all di bloodclaat audacity fi a send come call mi like unu think seh mi a some guy weh unu can come send come bumboclaat call. Mi tell unu this. Yuh see I, man, I is the last of the Mohican. And that's why Jah mek I the way him mek I. Unu put I inna workhouse innocently, yuh know. And mi can mek unu know seh unu taught mi well. And mi thank unu. Laugh now, but unu a go bawl later. Mi cyaan stay wid unu all day, 'cause unu inna di pen. We have work fi do. Yuh understand mi? And it a go perilous. Until unu come to di precipice, unu a go wake up. Mi try. Unu go back inna mi life and unu check it. Nothing mi father seh fi tell unu, mi hide from unu. That's why him love mi. Him seh, "Go and talk to dem." And mi tell unu. Because unu so fucking fool, unu a look fi people a come out a sky and all kind a ting, but unu nuh know seh di blessing weh God give unu people and di power weh God put inna wi deh inna all a wi. Love it. Yuh understand? Di great words dem weh mi speak, nuff a unu coulda tremble inna unu boots, yuh know, because unu know a time a come, unu cyaan walk down di streets a Jamaica. Unu cyaan even drive down di streets a Jamaica. Unu haffi go drive wid police, soldier, military and every bloodclaat ting, because di wickedness weh unu do to di nation yah. If unu think seh wi nah document it, unu mek a terrible mistake. Unu fail fi realize dat di same instrument dem unu use fi watch wi, wi a use and watch unu, yuh know. And unu fail fi realize dat we are in a time where everything is archived. And unu fail fi realize dat there are smart people among us, yuh know. Unu underestimate wi to unu own detriment. And a deh so unu get fuck. Right deh so unu get fuck. Miles, save this fi mi deh. Mi love unu. Right now, mi seh wi inna war, oh. Seh wi inna war. I wish you well, oh. Maroons, wi inna war, oh. Save this.